made, that when a player is suspended, he can't play for any in any competition. He's got Messi to his left, plays in Messi. Arturo Vidal, Coutinho up in support. Coutinho receives the pass from Messi, steps inside and lets him cause the big upset of this round so far, knocking Atletico Madrid out of the competition last night. So Messi. Ça y est, Jordi Alba, lui. Il faut passer l'obstacle Campagna d'abord. Ce qu'a pas réussi à faire Lionel Messi. Coqué. Dribble de Messi. Approximatif. Messi. Coutinho. Messi. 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 La passe de Messi. Passe. Messi. Bon ballon de Messi là sur Arthur. Messi. Messi avec la jambe en avant de Cabaco. Faux des coups francs. Oui, dans le 1 contre 1. Il dribble extérieur, pied droit, hein. Victor Fernandez est au milieu de sa cage. Messi, le coup franc et très belle détente du gardien de Levante. Ouais, parce que je pense que c'est bien cadré. En plus, la puissance était bonne. Regardez comment il va contourner. Ah non, il passe par-dessus. Coque, c'est pas normal. Hein. Le mur, il se. Dembélé, Messi. Messi, un crochet. Messi contourne Campagna et Coutinho. Messi. Coutinho. Messi. Arthur. Messi. Ah. Messi. Vidal. Messi. Coutinho. Messi. Messi. De la part de ses défenseurs. Messi. Arthur est toujours à la récupération, ça va finir par passer avec Léo Messi. Messi. Il a eu la réussite, le gardien. Ah, quoi? Non, vous allez dire que. Mais on n'a pas vu, Mayoral, on n'a pas vu Campagne, surtout on n'a pas vu Bardi. Messi lance Coutinho, Philippe Coutinho contre Cabaco, avec Messi maintenant dans la surface. Jordi Alba ne touche pas parce qu'il était hors jeu. Messi, le centre, la tête de Vidal. Il a tout fait, Vidal, ce qu'il faut faire, parce qu'il s'applique d'abord à l'envoyer d'où elle vient, Coutinho qui attend, hein, pour que Messi arrive, feinte de frappe. Messi qui a piqué ce ballon à Robert Pierre. Messi, attention aux conséquences, avec ballon pour Dembélé, et le but pour la... Il tacle, mais lui, il est dans le bon sens, il essaye de mettre 3-3, mais... Allez, je pense que on peut lui donner son prénom parce qu'il veut l'amener Dembélé. Je crois que c'est Cabaco. Ouais, non, c'est lui qui touche en dernier. Ouais, c'est bien Dembélé, c'est pas volontaire. Allez, là, c'est le défenseur Messi. Il lui vole son portefeuille. Ensuite, Dembélé lui propose. Bon, Messi et Dembélé, la demi-heure de jeu, qui est le premier but du match. Il y a Vidal, il va lui donner. Donnez-lui. Messi avec le ballon maintenant pour Dembélé qui évite Aitor Fernandez. Pas les appels des lacs vers le poteau du corner. Non, il faut. Pour le Barça, Ousmane Dembélé pour le doubler en 2 minutes, 2-0 pour les Catalans. Il met des lignes parce qu'il les appelle encore une fois. Hein. Il fait l'appel
comme aujourd'hui, où il est, et encore une fois, il le dribble, il s'excentre, la frappe, elle est pas, il a fait de la morde. C'est ce qu'il propose, ce rebond qui va. Le côté ouvert, c'était mieux. Non, il faut bien sûr donner à celui qui sera beaucoup plus dangereux. Vidal, Messi. Que ses appuis sont. Messi, Aitor Fernandez, Vidal et Aitor Fernandez. Oui, mais attendez, Dembélé, oui, mais regardez la passe de Dembélé, magnifique. Ah, ça, remarquable. Et après, regardez, pas d'hors-jeu, mais non, jamais. Et après, regardez, est-ce que vous avez vu là la prise là avec entre les deux pectoraux, j'allais dire le téton gauche, mais il faut pas dire, non, tac, oh. Il n'a pas des clous, hein. C'est... Non, la balle reste. C'est bien, Omar, mais parlez. Messi. Messi, Coutinho, Dembélé, le triplé. Oh là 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 là. Ah, s'il la met. Si, parce que de la manière qu'il va le tenter, c'est pas donné à tout le monde. Je sais pas, je pense pas qu'il y ait hors-jeu. Impressionnable. Hein. Quoi? Messi. Arthur et Coutinho est passé. Coutinho, le plat du pied. Messi encore avec Hector Fernandez. Arturo Vidal. Ouais, mais bien, bien fait, parce que je crois que Coutinho veut lui donner à Jordi Alba. Non, Jordi Alba, il lui donne la proposition. Ah non, non. Il amène pour lui, il marque um... O central direito que sai mais na pressão, de forma mais agressiva, já o tinha feito também muitas vezes na primeira mão. Messi. Ainda Messi. O passo para Coutinho, pode marcar o Barcelona, não há fora de jogo, remate e a bola entra. Bandeirola levantada. Demorou muito tempo a levantar a bandeirola o árbitro assistente. Recordo que há vídeo árbitro, portanto... Vamos aqui também nós esperar para tirar as dúvidas. Está é por muito pouco. Coutinho, Alba, Messi, o toque bem jogado. O cruzamento atrasado, escorrega Dembélé. Anda a jogar o árbitro. Coutinho outra vez. Pode atirar. Não, Messi simula. Ainda bem. Nicely done by Dembélé. Semedo to Messi. This could be four. If this could be three, it is. Well, he's not looked great. And the second touch to send that past Aitor Fernandez. The biggest pre-match cheer came when Messi was announced as being in the starting lineup. He didn't travel to Levante last week. One touch to get the ball. It was just too easy. But, well, Messi will take the plaudits for the finish. But what about that combination down the right-hand side between Nelson Semedo and Ousmane Dembélé? Perfectly timed pass, perfectly timed run. And Messi makes it 3-4 on aggregate, 4-2. They lead Barcelona. Levante. Grande passo agora de Rakitic para Messi. Atenção, o Coutinho está na zona central. Messi tentou lançar a bola, mas o corte do Levante. 10 minutos. Da equipa da casa, lei da vantagem. Messi, Coutinho. Velocidade com Messi. Coutinho. Para trás, Arthur. Messi. Lança. Não consegue. O Messi é falso ponta de lança, como aconteceu nesse 7-0 em agosto de 2013. E aí vai ele, Messi. Consegue passar para ou não um avançado. De resto, este é o último jogo dos oitavos. Bola em Messi. Estica para Coutinho, está na área. Coutinho vai para o remate e a defesa de Messi de primeira. Combinam os dois jogadores. Toma lá da cá. Aí vai Arturo. Aí vai Arthur no passo, carga pé da bola Messi. Aí está ele, o drible. Messi, Suárez, não se faz a bola.
Sim, o Messi fica a olhar para o Alba, que eu estava à espera que o Alba prosseguisse a ruptura. E o Messi aqui só viu o Alba. Só que o Alba fica paralisado. Grande pormenor. Messi embala. Apoio de Dembélé, apoio de Suárez. Vai Messi. Capardi tentou o drible, não conseguiu. Bem, Artur Vidal na recuperação. Messi. No meio de dois adversários, passa Messi. Dá para Dembélé, pode fazer mais um. Dembélé tira ao lado. Acertou com a baliza. Uma jogada brutal do Messi. Ensaduichado pelo Ducorré e pelo outro jogador. Coitado depois este último quarto de hora da partida. Bola puxada ao primeiro poste. Unai Emery, já o tinha treinado no Sevilha. Atenção aqui ao cruzamento. Entrada de Denis Suárez. Está a fazer uns 10 minutos. Estamos na Taça do Rei. E aí está Denis Suárez. Como já fizeste referência, está cada vez mais perto de sair do Barcelona. A época passada, tirar o Levante da descida de divisão. Terminou no décimo. Artur, grande pormenor. Joga muito. Messi outra vez para o brasileiro. Messi. Lá vai Messi. O drible de Messi. Suárez, bem jogado. Procurava a devolução. Tentaram aqui um lance de por magia. Sorriso do uruguaio, mas não conseguiu. Drible, já passou. Cruzamento e bola a bater no rosto. Bola para o capitão. O cruzamento para Artur Vidal. Oportunidade para a equipa visitante em todo o jogo. Responde Messi. Apoio de Rakitic. Dá para Luís Suárez. Muito por cima. Para Messi. A combinação. Aí vai Messi. Tem apoio no corredor. Há falta. E vai ter de sair cartão para o jogador que não esteve bem nos dois primeiros tentos do Barcelona. Que o Messi ainda tenta por antídoto para controlar, anestesiar o Lionel Messi. Mais palavras agora, nos próximos dias, não é? Devido a esse Xumi tinha esse visto o quinto amarelo pelo Barça B. O Barcelona defende que o jogador podia ser utilizado na taça e que devia cumprir o castigo na segunda divisão B. Ora, o Levante diz que a utilização do jogador